ko da pn so olan-olan a Ramadan. Ino man a da miyaalin so btad o da maalin so btad. So oman i isa na pzmbagn iyan a ginawa niyan o miyaalin so btad iyan ko kiyapakasold o olan-olan a Ramadan, antaa ka da maalin so btad ko kiyapakasold o olan-olan a Ramadan. Sabap san manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na sii ako dn somong sii sa giyangkaya mababaloy a mbgan tano sa gogodan imanto a mapiya a kapkhaotoot o alongan iyan. Sii sa giyangkaya mapiya a kapkhaotoot o alongan iyan. Na aya mbgan tano sa makampet a gogodan na giyangkaya fadlul a'malis salihati fi Ramadan. Kipakalalabi o manga amal a manga pipiya sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Kipakalalabi a mapiya a amal sangkaya olan-olan a Ramadan. Na oman i isa na tandangin iyan sa matanos a pamamakin'gan na go niyan nggolalanan ka kagiya mataan a giya i kipakalalabi o manga amal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min afdalil a'malis salihah. Pd sa manga amal a manga pipiya a pnggalbkn sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Paganay a misosorat sii sa giyangkaya min afdalil a'malis salihah. Manga amal a makalalabi sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na kathrat qira'atul Qur'an. Giya kapakandakl angka ko kapmbatiya angka ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pakaiza tano sa ginawa tano imanto. Oman i isa na pakaiza niyan sa ginawa niyan na pzmbagn iyan bo. Ay taman a kiyapanagontaman ka sa kapmbatiya angka ko Qur'an. Ino manga di, pkhababayaan tano so Qur'an? Pakaiza kano. Ino, pkhababayaan iyo so Qur'an? Oway, pkhababayaan iyo so Qur'an. Langon tano ron miyapkhababaya. Ino ko di ba iyo tano lima tano bogara. Pkhababayaan tano so Qur'an. Sa da ba iyo sa lima na di ron bto. Na ba iyo pkhababayaan so Qur'an. Kagiya pkhababayaan ka so Qur'an. Matao ka matiya sa Qur'an? Oway. Ogaid na katawan ka sa di matao matiya sa Qur'an, na di ako itoro ka kiyan. Kagiya a pkhababayaan ka so Qur'an na aya tanda sa kapkhababayaan ka ko Qur'an na matao ka matiya sa Qur'an. Giyanan i tanda sa tito a pkhababayaan ka so Qur'an. So taw a pkhababayaan iyan a kapmbatiya niyan ko Qur'an na pinakamapiya na go pinakapkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapmbatiya o oripn iyan na di so takp a kala a kapkhababayai o onor sa kapmamakin'gan iyan ko bayok iyan sa di ron di kimbayokn o pababayok. Na so kapkhababaya a giyangkoto a somiyorat sa bayok a di bayok o isa a pababayok na takp pn sa makasanggibo na di pkalawan ko babaya o Allah ko taw a pmbatiyaan iyan so Qur'an. Aya ibarat iyan na sakn na somiyorat ako sa bayok, somiyorat ako sa idaida. Na kagiya makasorat ako sa idaida na piyakipagidaidaa akn ko mapiya i kapagidaida. Na giyangkoto a di akn on di kipagandisanan, a di akn on di katataroa, giyanan a kiya, giyanan i pagidaidai a kiya na sakn i somiyorat san. Na sangkoto a kapkhababaya akn sa di akn di kipagambogn sa giyangkoto a di pagidaidai a kiya oto a sakn i somiyorat on. Na so Allah na di niyan di pagambog ko manga malaikat iyan so taw a pmbatiyaan iyan so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapkhababayai ron o Allah. Miyailay niyo a tig iyan a giyangkanan a oripn akn. Kapkhababayaan iyan, pmbatiyaan iyan so Qur'an a katharo akn a tig o Allah, na aya maana niyan na tanto a mala a kapkhababayai o Allah sangkoto a taw a pmbatiyaan iyan so Qur'an. Tanodan ka so Jibril alayhis salatu wassalam na da dn a mindidabida niyan ago so manga malaikat o Allah subhanahu wa ta'ala sa kapkhababayai kiran o Allah. Na antonaa i minilbi o Jibril sii ko kadakdakl o manga malaikat? Timotimo on so kadakdakl o manga malaikat na di pakasangkay ko kapkhababayai o Allah, kapakalalbi o Jibril ko kadakdakl o manga malaikat. Antonaa i sabap iyan? Na sabap sa kiyabaloy o Jibril alayhis salatu wassalam a skaniyan i mimbaloy a messenger a pkhowa ko Qur'an, na pkhowa niyan ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na giyoto i kiyapakalbi o Jibril ko kadakdakl o manga malaikat, manga oripn o Allah. Aya kiyapantagan a kinitoron o Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an na olan-olan a Ramadan, na miyakalbi so olan-olan a Ramadan ko kadakdakl o 11 olan-olan. Na piyakalbi ron o Allah so olan-olan a Ramadan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, misabap sa ron minipantag a kinitoronan sangko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i tiyoronan on a Nabi? Na aya tiyoronan on a Nabi na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya tiyoronan on a Nabi na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kinitoronan on ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakalbi ko labi magatosan gibo a manga nabi, na miyakalbi ron so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, misabap sa skaniyan i kiyatoronan ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Malo niyo man iyan gdagda, manga oripn o Allah. Na antaa a manga ummat, antaa a ummat i kiyatoronan ko Qur'an? Na so ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na antaa i ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Na sktano aya i manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kinitoronan rktano ko Qur'an. Kinitoronan rktano ko Qur'an na miyakalbi tano a manga ummat ko kadndn o kadndn o manga ummat o pimbarang a manga nabi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Miyabaloy kano, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a pirmiro a pagtaw a miyakasimbowang ko manga manosiya. Mimbaloy kano a pirmiro a manga ummat, ka kagiya sii rkano minitoron so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino ba aya kabaya iyo na sangkano bo matataman sa giyangkanan a kababaloy niyo a pirmiro a ummah? Ba sangkano bo matataman, ba giyanan bo i kabaya iyo a sangkano bo matataman sa kababaloy niyo a pirmiro a ummah? Antaa i kabaya iyan a pd ka dn ko kababaloy ngka a pirmiro a ummat, na mabaloy ka pn a mas makalbi ko kadndn o ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Antaa i kabaya iyan a makalbi ko manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Antaa i kabaya iyan a makalbi? Sabo sa giya o Saliman, aya niyan bo kabaya a makalbi ko manga ummat o Nabi. Sa da ba iyo Saliman, na di niyan kabaya o ba makalbi, ba makalawan, ba matindos rabaw ko ummat o Rasulullah. Na kagiya kabaya ka a matindos rabaw ka ko kadndn o manga ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na antonaa i dinisisyonan o Nabi a okit a kakalbi ka, kapmbaloy ka a pirmiro ko kadndn o manga ummat? Na aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu an-nas." Aya pithamanan a pirmiro rkano, mapiya rkano a taw san ko kadndn o manga manosiya na sa taw a piyaganad iyan so Qur'an na rakhs a inipamangndao niyan, manga oripn o Allah. Giyanan i miyabaloy a tindos rabaw ko manga ummat o Rasulullah a giyangkaya manga taw a piyaganad iyan so Qur'an na rakhs a inipamangndao niyan. Na pniyatan tano anan a paganadn tano so Qur'an. Ay dapat iyo. Pniyatan tano anan. Uway, ustad na ako. Paminoan di mi so da kapakaoto. Uway. Ay dapat iyo, pniyatan tano a paganadn tano so Qur'an. Insha Allah. Kagiya aya pirmiro ko manga ummat na so piyaganad iyan so Qur'an. "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu an-nas." Aya pithamanan a pirmiro rkano, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so taw a piyaganad iyan so Qur'an. Malo niyo man gdagdaa a kapiya o Qur'an. Qala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, "As-siyam wal-Qur'an yashfa'an lil 'abdi yawm al-qiyamah." Aya btad so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a so, a tig iyan, so powasa ago so Qur'an na pnapaat sa alongan a maori. Sapaatn iran so oripn o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori. Yaqulu as-siyam, tharoon o powasa, "Ya Rabb, mana'tahu at-ta'am wash-shahawat, fashaffi'ni fih." Ptharoon kon o powasa, giyangkaya powasa a kapapadalman rktano, hay Kadnan akn, miyarn akn si polan ko kakan, ko kadadaondaw, nago so manga shahawat, baya a ginawa niyan ko kadadaondaw, fashaffi'ni fih, na pakisapaatn ka rakn sii ki ini. Si babay ka san, na pakisapaatn ka rakn, hay Kadnan akn. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, aya maana niyan na, fayashfa'. O, sapaatan ka, sapaatan ka. Sa dn sa kabaya ka a sapaatn ka na sapaatn ka. Wa yaqulul Qur'an, tharoon o Qur'an, "Ya Rabb, mana'tahu an-nawm bil-layli fashaffi'ni fih." Ya Allah, tig o Qur'an, Miyarn akn so kapakatorog iyan ko kagagawii sabap sa kapmbatiyaan iyan rakn, a tig o Qur'an. Fashafa'ni fi, na pakisapaatn ka rakn, a tig o Allah. Fayashfa'. Nago sapaatan ka, sa dn sa kabaya ka, hay Qur'an, a sapaatn ka, inimbolayoka ka kaniyan, na kowaan ka na go ngka sapaatan a pakasoldan ka ko sorga. Palong ka man anan gdagdaa. Antaa i kabaya iyan a masapaat o Qur'an? Sa da baya on na di ron, di pakisapaat ko Qur'an. Sktano sii na aya miyagaga o manosiya na CCTV. Di ba? Na sabo sa kasasangoran iyan. Na aya niyan mambo sa CCTV. Ogaid na so Allah na satellite. Sangoran, talikodan, kawanan, biyawang, na mailay o satellite o Allah subhanahu wa ta'ala. Na makaoma ka sa alongan a maori. Na tig o Allah, mintay nga man, angkaya da nga dn kabaya o Salima, ka pmbokl ka o ba ka masapaat o Qur'an. Pmbokl ka o ba ka masapaat o Qur'an. Na tig a, ino ako oto da makabaya o Salima, di bo kabaya akn na, di akn khagaga ka miyaoror ako dn. Ay dapat ka, pniyatan ka, ipagpon imanto na mbatiya ka sa Qur'an. Sa da ba girawa, insha Allah, na di ron di mbatiya sa Qur'an. Na kiyasaksian o manga malaikat. Insha Allah. Na ipagpon imanto, katawan ka i balas a imbgay rka o Allah. Sa taw a matiya sa Qur'an na oman i satiman a bacaan iyan ko kna ba olan-olan a Ramadan na 10 a mapiya, 10. Ay mbgay rka o Allah ko oman i satiman a batang. So kinipantag iyan ko olan-olan a Ramadan na oman i satiman a batang o Qur'an na 700 a mapiya a imbgay rka o Allah ko oman i satiman a batang ko Qur'an. Allahu Akbar. Aya kapamalapak so pimbaca Qur'an. So pman so da tamat sa Qur'an, na tig iyan a, doon ako niyan. Ha, da ako makatamat. Ogaid na plakay ka pn imanto. Insha Allah, mbatiya tano sa Qur'an. Insha Allah. Adn man oto a miyakagiraw, ba ko pkabatiya sa Qur'an, di ako matao matiya sa Qur'an. Pkabatiya ka sa Qur'an, ba da mimemorize ka Qur'an. Sa mimemorize ka, pmbatiya nga, di nga di kakasokasoya. Aya bo mimemorize ka, Qul huwallahu ahad, di nga di kakasokasoya, di nga di kakasokasoya. Ka oman i satiman a batang a di ngka na Qul huwallahu ahad na 700 a mapiya i mbgay rka o Allah. Na malo nga manggdagda ka tharo oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Qul huwallahu ahad hatta yakhtimannahu 10 marrat, faqad bana Allahu baytan fil jannah." Sa taw a batiyaan iyan sa maka-10 iyan makasoy so Qul huwallahu ahad, sabnar a pakipmbalay o Allah sa walay niyan ko sorga. Matag anan Qul huwallahu ahad. Na pakipmbalay ka o Allah sa walay ngka ko sorga. Aya pn o ba ka pthamat sa Qur'an. Allahu Akbar. Insha Allah na pniyatan tano dn a imanto na ipagpoon tano dn, makapasad tano, makaoma tano na pagpoon tano matiya sa Qur'an. Ay dapat iyo. So aya maana niyan na Ramadan na shahrul Qur'an. Na aya paliyogat a tig iyan ko oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a Muslim na pakandaklan iyan so kapmbatiya niyan ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. So tig iyan so Jibril alayhis salatu wassalam, na giyoto na miyaaloy akn rkano a aya kiyabaloy niyan a makalbi ko langowan o manga malaikat na kagiya skaniyan pndeliver, skaniyan i pagowit ko Nabi sallallahu alaihi wasallam san ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu yakhtamul Qur'an kulla yawmin marrah. Aya kon a btad o Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu na pkhatamat iyan so Qur'an ko oman dn gawii. Di anan i btad o Uthman. Pkhatamat iyan so Qur'an ko oman dn gawii. Wa kana ba'du salaf yakhtamu fihi qiyamun Ramadan fi kulli thalathin layali. Go aya btad a tig iyan o sabaad ko manga salafus salih, so manga sahaba, sabaad ko manga sahaba, na pkhatamat iran so Qur'an ko oman dn tlo kagagawii ko olan-olan a Ramadan. Makatlo iran matamat, sii ko sold a tlo gawii na makaisa iran matamat so Qur'an, so sabaad ko manga salafus salih, manga sahaba. Wa ba'duhum, Wa ba'duhum fi kulli saba'. Na go so salakaw kiran a manga sahaba na oman pito gawii na matamat iran so Qur'an. Wa ba'duhum fi kulli ashr. Na go so sabaad kiran pman a miyamakabokebokebok lod i katamat sa Qur'an na oman 10 gawii na matamat iran so Qur'an. Giyoto i pinakaboklo ko manga sahaba a giyangkoto a 10 gawii na go iran bo matamat so Qur'an. Antaa i pinakaboklo ko manga Mranaw? Di niyan gatamat so Qur'an. Ino? Antaa i miyakatamat sa Qur'an? Ko oman Ramadan, oman Ramadan a makatamat sa Qur'an. Sktano, o. Langon tano. Insha Allah. Na pniyatan tano a di tano dn mapopos a giyangkaya Ramadan imanto di tano matamat, o. Insha Allah. Ngkaino oto? Ka di ngka katawan o di bo i omor ka sa doniya na amay ka nik sa Ramadan na di ka on kisampay. Na aya patot rka na matamat ka imanto so Qur'an. Ka di ngka katawan o sampay ngka ko isa a Ramadan na doon-doon iyan so taw a da makatamat sa Qur'an. Aya patot rka na kailangan na oman dn pito gawii na matamat ka so Qur'an. O di ngka khagaga na oman saolan na matamat ka so Qur'an. O di ngka khagaga na oman saragon na matamat ka so Qur'an. Ay gda ka ko apiya so tnday omor na da niyan matamat so Qur'an. Dowa niyan. So Nabi na aya kiyapakapasangan iyan on, kiyapakargnan iyan on. So a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so Qur'an na aya batang iyan na labi sa ka milyon. Pd on so manga baris iyan, manga titik iyan. Na labi sa ka milyon. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makaoma sa alongan a maori so manga taw na so manga taw a tiyalikodan iran so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, piyakalipatan iran so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, na oman i satiman a batang ko Qur'an na pmbaloy a orang, na pmagarobayaan iran mangbot so taw ko naraka jahannam angkoto a manga taw a tiyalikodan iran so kapmbatiya iran sii ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O kabaya ka a makalidas ka ko pmagarobayaan mangbot o manga orang ko kapakapzalinaw o Allah ko batang o Qur'an sa orang sa alongan a maori, na imanto na pananggontaman ka na panisakay ka sa kabatiyaan ka ko Qur'an o Allah apiya di ka pn pakabatiya. Da pagatohan a da nggogonaw, na doon-doon iyan dn ka makaoma mambo sa alongan a maori na rarangit o Kadnan a pkibolosan iyan on. So doniya na oba ka on misowasowa. Kaplimpang ngka o doniya na di niyan rka di perasan so doniya, na pkilipatan iyan rka a kakhababayaan ka ko Qur'an. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an anan. O kabaya ka so aya maana niyan na kada ko kalapis na kada ko kapakanaraka na batiyaan ka so Qur'an. Innal ladhina yatluna kitaballah. Anda so batiya? Antonaa i kaposan iyan? Yarjuna tijaratan lan tabur. Mataan a so siran aya pmbatiyaan iran so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda so batiya? Tijaratan lan tabur. Miyasigurado iran so titho a dagangan, negosyo, a da dn a ba iran ikakalapis ko doniya, na makaoma pn sa alongan a maori na da dn a ba niyan on kakalapis. Alongan a maori na tanda sa piyakadapn a so apoy ko naraka jahannam, na pisigurado o Allah, asar ka batiyaan ka so Qur'an, na da dn a ba ngka ikakalapis sa alongan a maori. Tanda sa sii ka niyan pakapintaw ko maporo a pangkatan a giyanan so sorga Firdaus. Sa taw a bantak iyan a kapakapantaw niyan ko pndiyong a maporo, giyanan so sorga Firdaus, na mbolayokaan iyan so kapmbatiyaan iyan ko Qur'an, ka an on makapintaw, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i sabap a kailangan rktano imanto so kapmbatiya tano sii ko Qur'an. O kabaya ka so toroan, na katatan so Qur'an. Antonaa i kabasa tano sa kapamangnia tano ron ko Allah? Oman tano dn man sambayang na pamangnin tano ko Allah so toroan, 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 toroan. Ihdinas siratal mustaqim. Toroa kami ngka ko titho a toroan a makaoontol. Siratal ladhina an'amta alayhim. So lalan a inokit tano siran aya inikalimo ka. Giyanan so manga sahaba sa kapagoloan kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kena ba so lalan a inokitan o siran aya a manga taw a mitataridadag. Di na ipangni tano sii ko Allah. So dn so kiyaposa tano ron na simbag tano dn o Allah. Alif Lam Mim. So Allah i matao sa di ngka dn a pakamomoradan iyan sangkanan a tlo a batang. Dhalikal kitab. Katatan so Qur'an. La rayba fih. Da dn a mapapadalm on a angan-angan a atay. Da dn a ba on mapapadalm a sangkaan o ginawa. Hudan lil muttaqin. Miyabaloy a toroan ko manga taw a pmangni sa toroan a kipanananggila sa dosa. Katatan so Qur'an a toroan ko manga taw a pmangni sa toroan. Na mbolayokan ka so Qur'an. Ino? Antonaa i kabaya ka mapd ka ko titho a mapaparatiyaya sii ko Allah? Kabaya tano a mapd tano a titho a mapaparatiyaya sii ko Allah? Antaa i kabaya iyan a mapd ko kna ba mapaparatiyaya ko Allah? Da. Ba kowa nga siyabot iyo. Na ba iyo niyan a lima niyan. Antaa i kabaya iyan a mapd ko mapaparatiyaya sii ko Allah? Sa da ba iyan a kna ba mapaparatiyaya sii ko Allah? Wi, na langon tano dn i. Kagiya kabaya ka a mapd ka ko mapaparatiyaya ko Allah. Na katii so pitharo o Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Mataan a aya titho a miyamaratiyaya na so siran aya a igira a di kiran di pagaloyaloy so kabesaran o Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, na ptmbgn so manga poso iran. Ptmbgn so manga poso iran sa kalk a paratiyaya ko Allah. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana. Igira pmbatiyaan kiran so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, zadathum imana. Pphagomarg, ppmagoman, ppkala so manga paratiyaya iran ko Allah. Giya miyamaratiyaya sii ko Allah. Pkhababayaan iran so kapmamakin'ga iran ko Qur'an, pkhababayaan iran a kapmbatiya iran sii ko Qur'an. Na o kabaya ka a matanto a ska na piyo ka a miyaratiyaya sii ko Allah, na kababayai ngka a kapmbatiya ngka ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid man sii ko sold imanto a 400 ragon dn a kiyatiniyan a masa ko kiyakowaa, kiyabawia o Salahuddin Al-Ayyubi sii sa ingd a Palestine, gowani ko atak iyan paroman a ingd a Palestine. Ko kiyagawa on o manga Yahudi ki ama iyan, aya kiyapakapapantagan a dato, na so aya maana niyan na Al-Ayyub a ama o Salahuddin. So Ayyub a ama o Salahuddin, na so kiyagobata on o manga Yahudi na tiyaban iyan maitk oto so Salahuddin, ka aya niyan kapmamangoda, na tiyaban si ama iyan, miyada sa kadato na miyagaw o manga Yahudi a ingd a Palestine, na miyakambakowit si Salahuddin ago so manga tonganay niyan, manga loks iyan ago so manga atag a ingd a Palestine a manga Muslim. Na miyakaawa siran anda siran bo minipimpir ko manga ingd a manga Muslim sa ingd a doniya. Na so kiyapakala o Salahuddin Al-Ayyubi, manga oripn o Allah, na sii miyakambakowit sii sa ingd a Masr, Na sabap ko panagontaman o Salahuddin Al-Ayyubi na mimbaloy a wazir o dato sii sa ingd a antonaa ini ba na Masr. Miyambaloy skaniyan a wazir iyan. Na so kiyada iyan ko kababaloy niyan a wazir na mimbaloy a, aya maana niyan na sarisarigan o dato a aya on makatotondog sa kadato sii sa ingd a Masr. Na go niyan na kibataka so manga sondaro niyan sii sa ingd a Masr. Taman sa giyobat iyan so manga pd a ingd na piyamanaba niyan. Na so kiyatabanan iyan ko manga pd a manga ingd na midampotampong siran sa giyobat iran paroman a ingd a Palestine, ka inagaw iran ko manga Yahudi, na tiyaban o Salahuddin Al-Ayyubi so manga Yahudi sa ingd a Palestine na miyakakasoy sa tangan o Salahuddin a ingd a Palestine. Na aya miyatharo o miyamakala a pari sa doniya a miyakaawa sii sa ingd a Palestine na taman sa matatago ko manga Muslim so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala na di dn khada sa ayan o manga Muslim, di siran dn khada sa ayan iran, na go di siran dn khada sa tabang o Kadnan iran, misabap sa mapapadalm kiran so Qur'an. Tig o manga ala a Yahudi sa doniya, tig iran a ba tano plalakawi a doniya ka poripisn tano sa tangan o manga Muslim so Qur'an. Na tig iran o da tano makaato sa ingd a Palestine a miyakambakoit tano, na aya pn o ba aya dn a marido tano na giyangkaya kadndn o manga Muslim sa doniya. Oriyan iyan. Na tig iran a antonaa i pnggolawlaan tano? Na tig iran a aya nggolawlaan tano na di tano taban a giyangkaya manga Muslim a kapapantagan imanto, na aya khataban tano na so manga mbawataan iran, na aya nggalbkn tano na mabota so manga otak o manga wata o manga Muslim sa mada sa kapkhababaya iran sii ko kapmbatiya iran sii ko Qur'an, ka o mada sa kapmbatiya iran sangko Qur'an na miyada sa tangan iran, giyoto dn iyo kita kiyaporipis o Qur'an sa tangan o manga Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na maito-maito na miyangadn siran sa manga teknolohiya a iplibat ko otak o manosiya sa kalipati niyan sa kapmbatiya niyan ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Na o aya tano pagilaya ko btad tano sa masa imanto na tiyabantaban tano o manga soranga tano sa agama, aya bo a inadn iran na sasatiman a cellphone a initabantaban iran rktano na kiyalipatan tano so kapmbatiya tano ko Qur'an. Cellphone bo na kiyalipatan tano so kapmbatiya ko Qur'an. Ba tago labaw so manga kangodaan, manga ngongoda. Ngkaino oto? Na o na pakailay ka sa mangoda a minilpot a mata niyan, a inikinilpot a mata niyan na pantag sa giyangkaya cellphone iyan sa katotoday niyan ko gagawii dawndaw na di mag-email. Na adn pn a pkhatoon ko manga babay a mapasang i kapag-email. La ilaha illallah. Na di pkhabatiya sa Qur'an. Kiyatalikodan iyan so kapmbatiya niyan ko Qur'an. Inao, na go iran adna so social media sii sa doniya, na go iran pakasolda ko cellphone. Na gagawii dawndaw na babay, mama, wata, mala a taw na totoday niyan a giyangkaya cellphone iyan sa kapagilay niyan sa doniya. Na kna pn o ba aya ipagilay niyan sa doniya na ba so mapiya on, ka langon a kapmaritis na aya niyan pagilay sa giyangkaya cellphone iyan. Taman sa kasold iyan sa CR na di niyan di selfie. Sisii ako sa CR. La ilaha illallah. Nito lagi na ngotay psda iyan, imatang aya bo sda ami na kowan, odang. La ilaha illallah. Na so kiyapakasampilang o wata, babay, mama, wata, mala a taw, piya so pipinga na di matao a. Na pakasasampilang ni omi iyan ago si abi iyan sa cellphone iyan a. Na miyada so di kanggiginawai o manga wata, na go so ina ago so ama a di ran di kanggiginawai. Ngkaino? Piya so kambibitiyarai, na da kambibitiyarai. Ino da kambibitiyarai? Oman i isa na, aya totolongan, makasold so wata, makasold so omi, makasold so abi, na tomatalikod so abi, na totolongan iyan so cellphone iyan siya. Na tomatalikod mambo so omi, na totolongan iyan so cellphone iyan siya. So manga wata na sa mbarang-mbarang a katatagoan kiran a palaya di cellphone. Amay ka maoma so ikaka na ilalapis, na adn a mbabalan iran a GC ran. Chat group. Miyag-chat siyo miyan. Ba kano di kn, oman i isa na miyakabatiya on. Na aya makabatiya on, na maya dn a panaro, na somiyong ko kowan, na pkon, pkon, pkon. Somiyong man ko kowan iyan na makapasad na opama. Na sii siran di mbitiyarai sa giyangkaya cellphone iran. Di miyakalala a miyaling ko btad a kapagintaw. Miyakalala a miyaling ko btad a kapagintaw. Na so wata na di pkaraw mamangni ki abi iyan, di pkaraw mamangni ki omi iyan sa pirak o ba. Personal a ba omi, omi. Pag-chat sa GC. Omi, kailangan akn so kowan. Di ro man aya. Tig magoyagoya na, ini kowan iyan ro, ini kowan ka, ka inibtad akn ro. Di siran makaptona. Alo ni man aya gdagda. Adi kiya linibtad. Di miyada so di kanggiginawai o pamilya. Minisabap sii sa giyangkaya cellphone, social media. Na o di tano magineg ka, na giyanan dn so ndawan o manga sorang tano sa agama. Lan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Di rkano dn masoat so manga sorang iyo sa agama, manga Yahudi, manga Nasrani, o di skano i makaonot sangko okit iran. Adi, manga ndawan iran aya. A miyada so di kanggiginawai o magariyari. Miyada so di kang, so wata na kapagadat iyan ki omi iyan, kapagadat iyan ki abi iyan, golalan sii sa giyangkaya pkhailay niyan sa social media. Mimbaloy a boklo so babay. Na aya kataw-taw on sa kiyabaloy niyan a boklo. Ka ba mabibisi sa galbk iyan na takino ba sii mabibisi sa giyangkaya cellphone iyan. Kapmaritis sa cellphone. Na ati, o di niyan khagaga so langon a galbk iyan na aya niyan pn magaga o ba makasnggi sa maito bo oras a kapakabatiya sa Qur'an. Aya kabaya ka na masokat ka so bolong o Allah subhanahu wa ta'ala, pakisiyap ka o Allah, ikalimo ka o Allah subhanahu wa ta'ala na katatan so Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah. Da maana kinitoron ami ko Qur'an inonta na bolong nago limo sii ko miyamaratiyaya. Giyanan i kinitoron o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Qur'an. Na snggi ka sa makampet a oras, manga oripn o Allah. Na go pangadna o manga Yahudi so manga pimbarang a imbinasa ko otek o manga wata tano, imbinasa rktano a apiya pn so miyaloks dn sa pagoparan na pgisowasowa on, a pgisn ka si aki oto, pgisn ka si daan iyo oto na di ka niyan kneg, ngaino oto, oolanan iyan a tangilan iyan. Na aya kataw ngka on na ba di manangodango, ka ba di mamimikiran takino ba maoolan a tangilan iyan. Aya bo kataw ngka on sa di mamamakineg sa music na kaya di manangodango. La ilaha illallah. Aya binasa so btad o kamo Muslimin. Na miyada tano ko ayan tano, misabap ko piyangadn o manga Yahudi. Na kiyalipatan tano so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya miyasangor tano a pkhababayaan tano langon a di pamatiyaan a kadodoniyai. Na katawan iyo, bnar, bnar ini o di bnar? Bnar. Kailayn tano so manga pagingdingdan tano. Sii tano itakes sii sa giyangkaya ingd a municipality a Kaosoagan. Hay di na sii ini mapd sa Kaosoagan, o. Na pira i barangay sii a manga Muslim? Di bo barangay tano ron a kowan. Nem. Na giyangkaya barangay tano ron sii sa giyangkaya Barason. Na takasn tano a bilangan tano so manga walay ron a manga Mranaw. So bo so walay sii a Mranaw a. Sii sa giyangkaya Barason na da walay ron a Kristiyano. Na bilangan tano pira i walay sii a Mranaw. Na bilangan tano pira i walay a manga tatao matiya sa Qur'an. Sii sa giyangkaya ingd a barangay Barason. Malonga, malonga ko ngdagda. Pat soson angkaya walay sii imanto sa Barason. Pat soson. Tig iyan a ino nga khaantok, matang a pat soson. Paganay a walay sa ingd a Barason, sii sa giyangkaya barangay Barason, ari kapitan o. Na walay a da dn a ba on matao matiya sa Qur'an. Tiya sa kataw. Khatoon ka a walay sa ingkaya barangay Barason a da dn a ba on matao matiya sa Qur'an, ka apiya so manga wata iyan na di manga tatao matiya sa Qur'an. Di piyabantaban o manga Yahudi. Ikadowa walay na aya bo mataw ron matiya sa Qur'an na dowa-dowa. Ka ida pn matay si ina a bai ago si ama a dato na siran bo i mataw ron matiya sa Qur'an. Ka matay siran na miyada pn so mataw ron matiya sa Qur'an. Ikatlo a walay sa Baraason na palaya mataw sa matiya sa Qur'an. Aya awid a akal na di ran batiyaan so Qur'an. Ba iran dn na, aya maana niyan na di pagandisan na mataw kami man matiya sa Qur'an. Oway, na di ran batiyaan so Qur'an. Tobo iran so cellphone iran na di so Qur'an. Aya ikapat a walay na walay a malo manga tatao pn matiya sa Qur'an, manga tatao siran pn matiya sa Qur'an na pmbatiyaan iran so Qur'an na giyanan bo i miyakaapas a walay. Aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so walay a di ron khabatiya so Qur'an na kal qabr, datar kobor. Na o tig iyan, miyaaloy a goro oto, alim oto, a so walay a di ron khabatiya so Qur'an na datar o kobor, na ina on a pakatanog akn a di ngkaya a kasita akn a kapakibatiya akn sa pakabatiya akn sa walay akn aya ka di pmbaloy a kobor. Aya awid a akal na pakatatanod-tanog niyan so speaker iran na oman i isa na di mbangkiro, di iran pmamakin'g na angkoto a kowan. Kapakatatanod sii ko speaker a pmbatiya sa Qur'an na ba siran pkhadosa. A kokowan iyan a patsis, a walay kon oto a Mranaw, walay kon oto a Muslim. Aya awid a akal na pakatatanogn iran so speaker sa kapmbatiya ko Qur'an na siran na di iran pmamakin'gn ka salakaw a mambabtad iran. O tito a pkhabatiyaan ka so speaker ka sa Qur'an na tatarkn ka na go ngka pmamakin'g ka angka kalimoon o Allah. Fa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Igira pmbatiyaan so Qur'an na gggnk ka, tatarn ka, pmamakin'gn ka ka angka kalimoon o Allah. Oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Biyaya so Qur'an o Allah a o kabaya ka na batiyaan ka, ginawa antonaa ini ba na ginawai ngka, mbolayokaan ka ko gagawii dawndaw ka angka mapd sii ko ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pirmiro ko kapagintaw niyan sii sa giyangkai a ingd a doniya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya maana niyan na, wa qala Ibn Abdul Hakam, miyatharo i aki ini a wata i Abdul Hakam, kana Malik idha dakhala Ramadan taraka qira'atul hadith wa majalis ahlil ilm wa aqbala tilawatul Qur'anil Karim. Miyapanotol i aki ini a Ibn Abdul Hakam a aya kon a btad o Imam Malik rahimahullah na anda i kapakasold o olan-olan a Ramadan na gomink dn mamatiya sa manga hadis, di dn pmatiya sa hadis, na go di pagontod, makipagontoda san ko manga ala i ilmo, gomink dn pn makipagndaoway sii ko ilmo, wa aqbala tilawatul Qur'an, ka aya psngor niyan, ptayodn iyan na di kaptmatan iyan ko Qur'an. Giyanan i dadabiya tano Imam Malik. Anda i kapakasold o olan-olan a Ramadan na langowan taman na initaplk iyan. Katawan tano so kapmbatiya ko hadis. So manga imam na pmbatiyaan iran, ptmatn iran mambo so langowan a hadis, ka pphangowa siran sa dalil iran ko tindg iran, manga oripn o Allah. Na so Imam Malik na anda i kapakasold o olan-olan a Ramadan na pnggnk matiya sa hadith, na go pnggnk makipagndaoway sa ilmo sii ko manga mamponay sa ilmo, ka aya psngor iyan na ptayodn iyan a kaptmatan iyan ko Qur'an, ka giyoto i kapphakatamat iran sa oman gawii na makatamat siran sa Qur'an. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapanotol pn a tig iyan, wa qala Abdul Razzaq. Pitharo i aki ini Abdul Razzaq, kana Sufyan ath-Thawri idha dakhala Ramadan taraka jami'al ibadah wa aqbala ala tilawatil Qur'an. Miyapanotol i aki ini Abdul Razzaq a so kon, so aya maana niyan na Sufyan ath-Thawri. So Sufyan ath-Thawri na pd anan ko kiyadayoan a aya maana niyan na awliya. Na aya kon a dadabiyatan iyan na igira kon a miyakasold so olan-olan a Ramadan, taraka jami'al ibadat, na ipmbagak iyan so langowan Langowan dn a manga simba sii ko Allah. Wa aqbalat ala tilawatil Qur'an, na aya psngorn iyan na di kapmbatiyaa niyan sii ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapmbatiyaa niyan ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. So pniyatan tano aya a oman i isa rktano na basn tano a imbolayoka tano so Qur'an o Allah sa kapmbatiyaa tano ron ka an tano mapd ko manga taw a aya maana niyan na khababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ida ba tiyo? Insha Allah. Wa kana Zuhri idha dakhala Ramadan yafirru minal hadith wa majalis ahlil ilm wa yuqbilu ala tilawatil Qur'anil Karim. So pman so aya maana niyan na Zuhri, sii kini a Zuhri, na igira kon a miyakasold mambo so olan-olan a Ramadan, na pnggnk, ptrg mamatiya sa manga hadith, nago ptrg makipagndaoway sa ilmo sii ko manga mamponay sa ijtihad. Ka aya psngorn iyan na di kaptmatan iyan ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Di aya so piyangadadayoan a manga papasang i katamat sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya patot ko manosiya na baloyan iyan a ginawa niyan a mimbolayoka iyan so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pniyatan tano aya o. Insha Allah. Sa da baloy, insha Allah, na biyokbokl. Na kagiya pniyatan tano na amay na ipagpoon tano aya a so bokl o matiya sa Qur'an na pkhasakasay na mbatiya sa Qur'an. O. Na. Qur'an anan. A giyanan so Qur'an a piyakalbi ko langolangowan a kitab o Allah subhanahu wa ta'ala a initoron sa doniya. Aya manga ala on a manga kitab, so manga ala on a kitab na pat. Ikapat so Qur'an. Tonaa i manga ala a kitab a miyamangitoron? Giyanan so aya maana niyan na pmbtowan sa so initoron ko Musa alayhis salatu wassalam a giyanan so Tawrat. So initoron ko Daud alayhis salatu wassalam a giyanan so Zabur. So initoron ko Isa alayhis salatu wassalam a giyanan so Injil. So initoron sii ko Rasulullah a giyanan so Furqan a giyanan dn so Qur'an. Pat a manga ala a kitab. Na giyangkoto a tlo a kitab, Tawrat a initoron ko Musa, Zabur a initoron ko Daud, Injil a initoron ko Isa, na timotimoon anan na da makasapotol ko Qur'an. Ka so Qur'an na komplito i pagintaw, kapagintaw sa giyangkai a doniya. Na giyoto a initoron ko Musa ago so Daud na go so aya maana niyan na Isa na kna ba komplito i pagintaw ko doniya. Ka so Qur'an na komplito i pagintaw ko doniya. Na giyanan na makalbi so Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala a initoron iyan rktano na batiyaan tano, imbolayoka tano, ka an tano mapd ko manga taw a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig a di ako man matao matiya sa Qur'an. Na miyaaloy tano angkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taw a batiyaan iyan so Qul huwallahu ahad taman sa maka-10 iyan makasoy, na sabnar a pakipmbalay o Allah sa walay niyan ko sorga. Na ba piya nga bo pkhakasoy, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Giyanan i pd a amal a makalalbi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maana iyan a kiya-70-an ako ron, o, kiya-70-an. Kiya-40-an ako ron dn ka minutos. Na tomaranspir tano ko ikadowa. A giyangkai a aya maana niyan na amal a mapiya a pnggalbkn tano, manga oripn o Allah. Antonaa i ikadowa a mapiya a pnggalbkn tano? Qiyamul layl. Ino, sii ko kiyapadalm rktano a giyangkai a Ramadan, oman i isa. Miyakapira ka makatahajjud? Antaa i pphagnaw saya ko manga tnatnaw a kagawii a di tahajjud? Di niyo dn bayawn a lima niyo. Kakatokawan akn a di kano di tahajjud. Ogaid na aya pkhailay akn saya na so da dn makapagnaw ko kaptahajjud iyan, aya bo i pagnaw niyan a kowan. Ogaid na di ako mitoro. Di akn ipnoro a di nga da dn mamakanaw. Sii sa giyangkaya di niyan kaptahajjud. Aya bo kapagnaw niyan na bo poko igira pakapowasaan na di pn a kowan nga miyakaragrg a mampokaw na. Hay, miyama, kdn na, kdn so kowan. Ipopowasa. Pagim sakn, pagim sakn, na ba, oway, ba pngngr. Ati, bobokln sa kapoko, na aya pn o ba pn a hajud. Wida di ani pnoro, ka kagiya amay ko na kiyayaan. Kiyayaan siran. Aya dapat i, o. Na ipoon imanto na pakalarma ngka angkaya cellphone ka, ka an makanggegona. Pakanggegona na pakalarma ngka. A pakalarma ka ko oras a kaptahajud ka, na ipoon imanto na tahajud ka, ka imanto na sii tano mapapadalm sa giyangkai a 10 gawii a maghfirah, rila, maap o Allah, taba ba sangkai karilaan ka saya o Allah sa giyangkai a 10 gawii. Kagiya ko gagawii na somiyolod dn so ika-11 sii ko aya maana niyan na kagagawii. Kagiya ko gagawii. Na giyangkai a 10 gawii sa lmbak o olan-olan a Ramadan na maghfirah, rila o Allah subhanahu wa ta'ala, na ba ba sangkai kapnggoraok ka saya sa karilaan ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Di aman. Di dn biyatan a giyangkai a manga taw a aya maana niyan na kabaya iran a karilaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa onon i dodobiyatan a giyangkai a manga taw a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Siran aya so manga taw a lomingan sa kna ba matag pito a manis. Siran aya so manga taw a lomingan sa manis. So pd on a dadabiyatan iran, paparangayan iran. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Siran aya so manga taw a di itoday ko manga kagagawii sa kna ba so cellphone iran i di ran di itodayan. Tonaa i di ran di itodayan? يبيتون لربهم. Di siran di itoday ko manga kagagawii pantag ko Kadnan iran. سجدا, somosojod siran, وقياما, nago ititindg iran so manga qiyamul layl. Di siran di manambayang sa manga tahajjud sii ko manga kagagawii a di ran di itodayan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na lomingan siran sa manis, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd anan ko dadabiyatan o manga taw a lomingan sa manis a di ran di itodayan so manga kagagawii pantag sa kiptindg iran ko manga qiyamul layl, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na manga taw anan a pd sii ko pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kabaya ka mapd ka ko pkhababayaan o Allah? Antaa i tomo niyan a mapd ko pkhararangitan o Allah? Ano, so na palaya iran kabaya makapd siran ko pkhababayaan. Na antaa i kabaya iyan a kababayaan o Allah, bayaw niyan a lima niyan. Sa bayaw sa, da bayaw sa lima na di khababayaan o Allah. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Manga taw anan a di itoday ko manga kagagawii sa aya di ran on di katoday na pantag ko Kadnan iran. Somosojod siran, tomitindg siran sa qiyamul layl. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Siran anan so manga taw a giyangkoto a di ran di katoday sa ko kagagawii, ititindg iran so manga qiyamul layl, na pnggoraok siran ko Allah. Tonaa i di ran di tharoon? ربنا اصرف عنا, Kadnan ami, pakalidasa kami ngka عذاب جهنم, sii ko siksa ko naraka Jahannam. إن عذابها كان غراما. Ka mataan a tig iyan a giyangkanan a kasiksaan ko naraka na aya btad iyan na so mosor a sba a apoy. No kabaya ka a makalidas ka sa giyangkanan a so mosor a sba a apoy. Antaa i kabaya iyan a makalidas ko naraka? Bayaw niyan a lima niyan. Sa da niyan bayaw a lima niyan na kabaya iyan a makanaraka. Oway na da a ba rktano saya isa bo a ba aya kabaya iyan a makanaraka, di ba? Sa pn aya, oway na adn a kabaya iyan a makanaraka. Adn a pkhatoon saya a igira na di niyan di matharo, apiya ko dn miyakanaraka. La ilaha illallah, ba ko pd i ba pakabaya, ba ka makanaraka. Igira kowan na di niyan di matharo, matang apiya minipakanaraka. Ba ko pd i. Aya kadaklan sa di makatharo na so manga bai, tabiya ko kiran. Na aya mambo a madakl a miyakanaraka na manga bai. Miyakapamisita ko, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko naraka. Na miyailay akn ko naraka a kadaklan a miyakanaraka na manga bai. Oway na kna ba di ngaya manga bai sa kawakowan, baras. Insha Allah na palaya niyan pn makasorga, o. Amin. Allahumma amin. 10 ka klasi a amal iran a sabap a inipakanaraka iran. Na so pat on ka klasi, pat ko 10 ka klasi a miyaaloy o Nabi, na so pat on na palaya dn so kipapantagn ko karoma iran na giyoto i minidapanas iran sii ko apoy ko naraka jahannam. La ilaha illallah. Paganay a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pd sii ko 10 ka klasi a miyailay akn ko naraka a miyakanaraka a bai, na bai a bibitinen so dowa mbala a rarb iyan a di siran di promakanen o manga malaikat, giyoto so bai a piyakasoson iyan so salakaw a wata a kna ba niyan wata a da niyan miyodas ki karoma niyan. Pamana, basta di sa miyakaoma rka a na wata iyan a minibagak iyan na di pakasoson a da sa walay si karoma ngka na tiga a pakasoson akn. Apiya da ka miyodas ki karoma akn. Aya patot na da ngka kiyodas ki mister ka o kabaya a pakasoson ka di ngoto a wata. Kapdagan sii ko aya maana niyan na kasiksaan a miyailay o Nabi a bibitinen so dowa mbala a rarb a bai ko apoy ko naraka jahannam a di promakanen o manga malaikat. Pantag sa kiyapakasosoan iyan ko salakaw a wata a kna ba niyan wata a da niyan miyodas ki karoma niyan. La ilaha illallah. Miyailay akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a bai a bibitinen a dila iyan. Di dila iyan aya. Bibitinen ko naraka. Giyangkaya lima niyan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na papatongen sa likod ago so ski niyan, mbala ski niyan. Ipapatongen giyangkaya ski niyan na magigiraw saya ago di lima niyan, na saya on papatongen sa likod. Na aya bibitinen na di dila iyan. Antonaa i kadosaan anan, a tig o Fatima, hay abi? Na giyanan so bai, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a dn a aya di karoma niyan sa katetembodan iyan a pagagawii daw on na. So tig i basit a adi di pn so rngit ka pkr na moskita. Na di ngaya tig iyan a kna ba rngit ka tmbowan. A sisii pn sa sold a moskita. Giyoto so kiyapakokita on i basit o. Tonaa i tig iyan? Rngit a tig iyan. Na di pn a tig iyan o ba rngit ka miyakaito to. Na di ngaya tig iyan a tmbowang. Giyoto so kiyapakokita on i basit. Kna ba sa kano to i miyakokita on. Di ba? A miyariway ini mato. Ay, dapat iyo. Babaya tmbowang. La ilaha illallah. Giyoto so bai a marata o bngkla na korang o angkolasi. O makasokat si karoma niyan sa katolong na tig iyan a langon a inawaan sa padiyan a miyadowa sa da na aya nga pkiyoba kiya soka, soka ranga. La ilaha illallah. Makasokat sa miyamakapiyapiya i tamas da. Manga aroan. Na tig iyan a miyakasokat ka pn angkoto a di ko ron matao manga aroan. Iya soka ranga, langon soka ranga. Makaoma siran a poon siran sa walay a somiyon siran ko kalilimod. Na di niyan di motan si karoma niyan na, ino kano pn oto di tataro-taro. Ado di nagbasa iyan a motan di kapakatero. Na di niyan di motan si karoma niyan. Na mambo miyasoy karoma niyan, na igira sii ko kalilimod na sii ngka kan sa orioriyan. Kakaiya siya giyoto na sakit iyan na kakapt sa mic a. Anda i kailay niyan o microphone na di niyan kagago, di niyan makakapt a microphone oto na di makatero a. Na kagiya di ron kasoat si karoma niyan. Di makatero sa mic oto, ka matanga, kna ba ko keruwen, di ka tataro-taro, ka matanga, sobra kan sa bubuya, di mapedunga. Mambo siwaya giyoto na. Kaya allergic sa mic, na anda i kailay niyan, aya palalagoy niyan, na ino, igira miyakaoma ko kalilimod, na sii dn btero sa kowan. Oriyan, na di dn so sa stage ka bo pman makatero, na kararangitan pman i misis iyan. Na makaoma siran, na kapmotan iyan pman. Mambo miyasowa giyoto na lomibod dn sa pairaan. Adn a mama a gowani ko mangoda na di kasonsong milay a kapiya niyan a mama. Kagiya makapangaroma na ina o. Di dn mambo pn kasonsong mailay. Sa kiyalbad iyan sa pairaan, ka di dn makapnalday. Ka anda i kailay on i karoma niyan a malo niyan di sasalsalday na bok iyan oto. Na anda ka pn ini kowan? La ilaha illallah. Subhanallah. Ogaid na sigurado ako sa da bo siya matatago. Siran, di nga taw na tanan a manga babay. Aya nga na tormod. A gagawii daw-daw na da babay. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a tharoon iyan ki karoma niyan, isina ka dn a mama a da dn a bakn on, kmbota dn makapntag na da dn a bakn on miyailay a inipakapiya ginawa akn. Inonta, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pmorkaan o manga malaikat taman sa kapita iyan, na di dn di pmorkaan o manga malaikat. Kiyamorkaan ka, kiyamorkaan ka, kiyamorkaan ka, babay. Na o kapantag iron na kapatay na di rin so gapoy ko naraka jahannam. Giyoto a babay a pitharo iyan ki karoma niyan, isina ka dn a mama a da dn a bakn on miyailay, kmbota dn makapntag na da dn a bakn on miyailay, inipakapiya ginawa akn. La ilaha illallah. So man so kapakasold sa sorga o manga babay, na isa a kasasangkotan on na di a kipapantag niyan ki karoma niyan. So mama, na aya kapakasold iyan sa naraka na di a kipapantag niyan ki karoma niyan. Makakalida. So babay na kapakasold iyan sa sorga na di a kipapantag niyan ki karoma niyan. So mama, na aya kapakasold iyan sa naraka na di a kipapantag niyan ki karoma niyan. Da a babay a itinda iyan so karoma niyan sa pangnngkn iyan inonta na oman i saami a maami on i karoma niyan na rila a poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da a babay a pipiya niyan so bangkala i karoma niyan, oman iyan kosona, oman iyan kosona oto a bangkala i karoma ngka, kosona ka sa makaisa, na rila. Ikadowa, rila. Maap, mapasad iyan makapipi sa dowa a bangkala i karoma niyan inonta na pakipmbalay o Allah sa walay niyan sii ko sorga. Na dowa niyan so manga raga, ka da a ba iran walay sa sorga. A da a ba iran kapipiya na bangkala i karoma iran. Manga oripn o Allah, manga bai sii ko Islam. Ogaid na kna ba so mama na ba miyatharo o Nabi o ipipiya iyan si karoma niyan sa bangkala iyan na ba pakipmbalayin o Allah sa sorga, ka dn a mama a ba pn miyaaloy o Nabi o ipipiya niyan sa bangkala ka, ipipiya i karoma ngka sa bangkala ka na ba kisold sa sorga o mama. Aya miyaaloy o Nabi. Da a mama a ikasoat iyan ki karoma niyan a lomalakaw si karoma niyan, manganda sa kombong a pkhailay a kombong iyan, Mamastor a piyapiya sa aya maana niyan na mariga a toka iyan. Pipintaln iyan a tangaga niyan. Khakamot a piyapiya. Ikasoat on i karoma niyan a kalalakaw niyan ko manga bndagan sa taw. Inonta, a tig o Rasulullah, na oman i salakad na pakimbalay o Allah sa walay niyan ko apoy ko naraka Jahannam. Dowa-dowa niyan so manga mama. Ka aya bs a kapakanaraka iyan na so karoma iran. Na giyaya i di ngka dn mbabgan sa lawda paro si karoma ngka ka ba bo paginapay na tig ka ba kapangaroma. Kna pn aya ba makapangaroma no kaini. So kapakapangaroma na datar anan o kapatay. Ari kapitan. Mataan-mataan ka so kapakapangaroma o mama sa isa, dowa, tlo, pat na datar anan o kapatay. A midadaptar na anda i kaoma o kapatay na magiyog maganda so taw na ptay dn. Anda i kaoma o pasad a kapakapangaroma o Allah ko mama sa ikadowa na ibt ka marangkapan sa dgan na di ngka dn marn a kapakapangaroma o mama. Ba pira-pira i mama aya niyan bo bayo ka kapangaroma niyan na taman sa ron dn kiyakoyoko, sii dn minikayokoto ko lopa na di dn makapangaroma, aya niyan bo bayo na pangaroma ko, na ngangaroma ko, na ngangaroma ko. Taman imanto na di dn makapangaroma. Ari si, ari ya. Di ba? Ba pira-pira i mama, maganda sa di dn ke, di dn na. Na o, di ki mapiya tig iyan, di tig iyan a karoma akn iyan a piyakasorga ako o Allah. Ngaino a matanga di kano ngglogo ba pangaroma, pala makatokaw na miyakawin. Kaya po ko ta, aya miyaoma so pasad. Di ba? Na o mapiya a kapakilay ako mama, na sii anan pantag ko bai. Opama ka mailay so mama, ha, so kandiditaran iyan na matatanor piyapiya, na go so kambobontalan iyan na matatanor piyapiya, na tangkd angka a mapiya si karoma niyan. Kagiya di makalalakaw, di ka pagalongan i karoma niyan. Kilay ka ran sana naman a. Piyapiya na, ha? Na pamdakaw siya, pamdakaw ko sa kapiyapiya. Ano mapiya kapakilay rka san? Mailay ma ana, grade. Atang o miyagogor siya kaya ngayon, ha, matanga si karoma niyan na alaga niyan piyapiya. Ay, di Mranaw iyan, na di niyan imbaba a bangsa niyan. Iyo, ska mama. Kdaklak a mama, madi so diya. Pamana, minitapi ka rkami, na pakaptiya ngo ska. Giraw man aya. Imbaba ka rka bangsa ka na iya, pagilay na ka kiyano ni anak ko. Di niyan imbaba a bangsa niyan, na di niyan imbaba na bangsa ka, ka mako makasalongan a maori, na rka di kibaba ko naraka. Alongan man a gdagda oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i sabap a kailangan na kabaya ka a makasingkit sa sorga, na giraw ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga kagagawii, pmangni ka sa maap rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pmangni ka sa rila, ka mataan imanto na sisii tano sii ko aya maana niyan na maghfirah, ka pamangni ka rila. Ino kabaya ka karilaan ka o Allah? Oway, kabaya tano karilaan tano o Allah. Na o kabaya ka karilaan ka o Allah na datar o pitharo akn rkano. Pamangni ka sa rila ki karoma ngka ka aya ngka kapakasold sa sorga. Pamangni ka sa rila ki ina ka ago si ama ka ka aya ngka kapakasold sa sorga. Pamangni ka sa rila ko kiyaselaan ka, minikoyapta ka, a minindengkota ka, ka aya ngka kapakasold sa sorga. O kabaya ka pure a rilaan ka o Allah ka an ka makasold sa sorga, na nggolalan ka imanto a pamangni ka sa maap ko salakaw di salakaw. Aya mala na pamangni ka sa rila ki karoma ngka, ka pirmaminti so di ngka on di kapakasela. Ska mambo a mama sa taw na pamangni ka mambo sa rila ki karoma ngka. Na ba kagiya a ska na ska i kasasabapan sa kapakasold iyan sa sorga na tig iyan, ina ri, matay ka di, ka di ka ska rilaan. Pangan mo pagkasold ki karoma ngka, di ngka kaparilai. Ka kabnar iyan rkanan. Kabnar rka i karoma ngka a karilai ngka on. Kabnar rka i karoma ngka a kapipiya ngka on. Kna ba kagiya ska i mala i kabnar na di ngka mambo pipiyan si karoma ngka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na inibayon iyan a lima niyan. Katawan iyo inibayon iyan a lima niyan? Kataya so kapakasold mambo o manga mama sa sorga. Pantag ko kipapantag niyan ki karoma niyan. Inibayon iyan a lima niyan. Ipagpda akn so dato a mapiya i kakhakaroma ko sorga. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka kagiya sakn na mapiya ko i kakhakaroma. Basta a mama a mapiya i kakhakaroma, na inipromise o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ipagpda iyan ko sorga. Alongan a manggdagda, kala iyan mambo i arga. Pamana mala ka i kapdi ki karoma ngka, pakatatayaan ka si karoma ngka, na ipagpda ka o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko sorga a kababaloy ngka a mama a matayaan sa karoma niyan. Matayaan sa darodopa iyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya kabasa o Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ka kagiya so Aisha na kangodaan. Piyangaroma o Nabi so Aisha na matag ba di 9 ragon a idad o Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na aya miyakambiyat on na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na so kiyapangaroma on o Nabi na di panotoln o Ummul Mu'minin Aisha bin Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha, na di niyan di panotoln a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira tig iyan a sisii sa walay na datar dn o wata a di rakn di makinggitagita, a tig o Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ka pakatatayaan iyan rakn. Alongan man a nanggdagda a giyangkanan a kababaloy o Nabi a matayaan sa karoma niyan. Mababaloy a miyakapiyapiya i kipapantagn ki karoma niyan, darodopa iyan, ko kapakatatayaan iyan on. Pamapakinegn tano dn a bangaya o. Na, taros tano, ay dapat, o. Di bo ini, mababa bo ini. O kabaya ka a makasorga ko sorga sa kapmaap rka o Allah subhanahu wa ta'ala na baloy angka a ginawa ngka a mapasang i kapamangni sa rila ko salakaw di salakaw, baloy angka a ginawa ngka a mapasang i kapamangni sa rila ki karoma niyan, skano a tiwalaya na di kano di mbgaya sa maap rila ko kapakapantag iyo, so manga wata aka na rilai ngka siran, ska mambo a wata na pamangni ka sa maap rila sii ko dombal a loks ka. Ngaino oto, sabap sa kagiya pkaoma so Lailatul Qadr a sii mipapantag sii ko 10 gawii a pkaori ko olan-olan a Ramadan, na toron so Jibril ago so manga malaikat na sa taw a marata i kaploklokes na di ron gmaw so Jibril. Ago si taw a tomiyolak sa tonganay niyan na di ron gmaw si Jibril ago so manga malaikat na di ran bgan ko pamamagay o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i sabap a kailangan na mabaloy ka a titho a mapasang i kamaap ko salakaw di salakaw. Di tano di mririlai. Ay dapat iyo, o. Ino, prila ka? Antaa i di prila? Bayo niyan a lima niyan so di prila. Anda miyayo sa lima na matapiya ki sipatay na di prila. Na antaa i pmaapan iyan so salakaw rkaniyan? Tonganay niyan, bolayoka iyan. Antaa i pmaapan iyan, prila niyan? Langon tano. Na ipoon imanto na pakisaksian tano sii ko Allah, miyagikhlas so manga poso tano sa rinilaan tano so manga tonganay tano a kiyararangitan tano. Ay dapat i? Ha? Insha Allah. Na kagiya piyakisaksian tano ko Allah, prilaan tano, na itoman tano a matoon tano so tonganay tano na sktano dn i pngoraw mangni sa rila ko tonganay tano. Katawan iyo, sa taw a maona mangoraw somalam, salam niyan so tonganay niyan, na kaona somold ko sorga sa 500 ragon a kakaona niyan somold ko sorga. So taw a inonaan iyan somalam so tonganay niyan. Na giyanan i sabap a kailangan imanto na mabaloy tano a titho a mapasang i kamaap ko salakaw di salakaw. Angkoto a kabasa ko a kagiya ska a dato na miyaneg ka. Aya maana niyan na o di ngka rilai so karoma ngka na di pakasold sa sorga na baloy angka a mapasang ka i kamaap ka rila. Ay dapat ka. Na piyopiyai ngka si karoma ngka, ka o piyopiyai ngka si karoma ngka, pakatayaan ka si karoma ngka, na inipromise o Rasulullah a di sold ko sorga o di ka niyan mipagpda ko sorga. Sa taw a manga pipiya i kakekaroma, na inipromise o Rasulullah i pagpda iyan ko sorga. So, giyanan i sabap, manga bai sii ko Islam, pmangni ako rkano sa rila, ka kagiya kataya a miyakalibot nga doniya. Amay ko na mimbagyo na di ko miyakabalik. Kaya salatan na di ko tamotor akn sa, ko, na ida pati. Ha? Na giyoto. Kagiya pririlai tano, mamaapa tano. Na ko na tindg kano a, ka an tano makapririlai a. Ipoon imanto na pririlai tano saya. O. Saya tano ipagpoon na makabalin tano na pririlai tano. Ay, dapat iyo. Sakon sa taw a pakalangasn iyan a bontal iyan ko tonganay niyan. Paganay ron, sa taw a pakalangasn iyan a paras iyan, bontal iyan ko tonganay niyan na miyakasidka. Miyakasidka, miyakapangomogi. Sa taw a salam iyan so tonganay niyan, "Assalamu alaikum warahmatullah," na miyakakowa sa 30 a hasana. Kaya mipantag sa di kaya Ramadan, na oman i isa roo na tpn sa 70 so 10 na 700. Bali, aya khakowa ngka sa giyangkoto a tlo timan a 30, a tpn sa 70 so 30 na sobra 300 a mapiya i mbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aw, 700, sobra 3,000 a mapiya i mbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa di bo a kagiya, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh," na sobra 3,000 a mapiya i mbgay rka o Allah. O komosan ka. Makomos ka, na da pn makamblag so dowa mbala a lima niyo na inirila rkano o Allah so miyaona dn a miyangandodosa niyo. Ka da dn a ba niyo dosadosa. Ogaid sangka skaniyan a ptharoon ka on, da a niyo. Kataya aya dn a saksi tano so Allah. Na ibt sa kaporo o Allah ka pkhababayaan ko ska sa da a masold a mapayag ka datar-datar dn a kapkhababayai akn rka a soasoat akn ko Allah. Na aya bo a lti ko sorga na sisii tano so ngiwan iyo, o kapantagi kano ron a pati na di rizki ko sorga. Ino kabaya tano anan? Na pamagilangasan tano. Pamagilangasan tano sa imanto. O. Manisan na pakalangasan na bontal iyan sii ko pagari niyan. Salaman iyan, "Assalamu alaikum." Masalam ka sa tano mambo manga dato. O. Na. Na tharoa ngka ko pagari ngka, bolayoka ka, gsa na so pagari aka, bolayoka ka, gsa tano, tharoa ngka on a pkhababayaan ko ska a pagari aka na soasoatan ko. Na. Na, ontogen on, pare, ontogen on. Ontogen on, ontogen on. Ontogen on, ontogen on, ontogen on. Anda so manga omi, anda manga wata iyan sii, so manga omi iyan. So omi, na tindg siya so omi. Makabolos na ako sa ida-ida. Tindg siya so omi. So omi, tindg siya so omi. So anda wata iyan siya, matatago siya so wata iyan na. So omi, anda wata iyan siya, tindg siya, o, tindg siya, o, so siya so omi. O, so ano siya? Tindg kano siya, rantar kano siya so manga omi. So manga omi, na rantar siya so manga omi, adn a manga wata iyan saya. Oway, ka siya manga Robel Sabri. So manga omi, na rantar kano siya sa stage. O, rantar kano siya sa stage. So adn a manga wata iyan saya. Na giya bo iyan na wata iyan san na matatago siya. Na ona, tindg siya so adn a wata iyan san na.